Emília Pires seidauk hetan prosesu ho kompletu, prosesu tanba nia halai, nia estatutu ne'e tuir lei, ne'e fujitivus, fujitivus ne'e buronan, buronan ne'e tenke bá kaer, tenke bá kaer, la'ós be sira. Agora se prezidente hatene hela nia iha ne'ebé, nia la kolabora ho parte justisa, ne'e prezidente mós komete krime hotu, krime dezobediénsia. Signifika be ita bele Prezidente da Repúblika, nia mós be komete ona krime. Ya, se ita haree ba faktus, haree ba faktus. Ó hatene ema ruma halo krime iha ne'ebé, dan ó la kolabora ho órgaun judisiáriu, signifika ó mós kúmplise, kúmplise ne'e turut serta, turut serta halo nia halai. Nia halai ne'e rasik aktu ema ruma halai husi prosesu ne'e, ida-ne'e mós krime ida. Krime ida. Jadi, prezidente nia halo ne'e,